أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, misan biya' manga in hula' yan, biya' madtu maulan-ulan, na sa' na di' hikaagpang biya' na in marayaw. Ha? Angkul? Diin-diin na in katanaman, kakausan natu', insya Allah ta'ala, na yari naman kitaniyu musu', kumawa' panghati, kaluraman, hikaganap, hikasung natu' pa unahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Karna' in pagsung pa unahan, in pagganap, na in ini diyaakan. Parkala' ibadat, yan pa natu' diyaakan. Bat sabab minsan in panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam nasabbut ha lawm sin Qur'an, فإذا فرغت فانصب. Hati niya bang kaw na tikmud na ha unu-unu na hambuuk parkala', na latun na kaw isab pa dugaing. Hati niya, awn manga pakaradjaan, kalagihan ta in sumūng. Kalagihan ta in maka kita marayaw, mataud. Na dayn ha sabab ini, amu yari dayn ha manga maksud natu', paglingkud-lingkud, pagpuun-puun natu' ha waktu biya' ini, humasil, kumawa' kitaniyu biya' manga karayawan sataud-taud, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari in masi-masi ra laung ta in pangadjiun natu', amuna in tafsir ha kalam sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Timubtub didtu ha Suratul Falaq, amun last simana yadtu. Mari na kita pa Suratun Nas. Biya' na sin kiyapagbicharahan natu', hati niya kumawa' kita tiyap-tiyap hangka hikap yaun, amun ayat duun haun. Sarta' tagnaan ta dayn ha taas. Na, nakawa' natu' in amun gikapan panagnaan Suratul Ikhlas, iban Suratul Falaq, sarta' nakapin pa duun haun in Suratun Nas. In Suratun Nas, amuna in parman sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Amu yadtu in ayat Suratun Nas, unum in taud sin ayat yaun. Manjari in maana sin amu in tafsir niya biya' na sin agi ta. In yaun pangdaakan pa panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna in ayat panagnaan, قل أعوذ برب الناس. Biya' katu', قل أيها الرسول. Pamungan ba, ya kaw daak, hati niya panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unu in pamung kaniya, أعوذ وأعتصم برب الفلق. La, قل أيها الرسول أعوذ وأعتصم برب الناس. القادر وحده على رد شر الوسواس. Pamungan ya Muhammad, أعوذ, hati niya magpatilibun aku, وأعتصم, iban manggayunggung aku, برب الناس, ha Tuhan sin manusiya'. قل أعوذ برب الناس, baytai, atawa pamungan ya Muhammad, ya Rasul, magpatilibun aku, hati niya, amu in pamung sin Nabi, magpatilibun aku ha Tuhan sin manusiya', القادر وحده على رد شر الوسواس. Amu in tunggal makagaus, القادر, tunggal makagaus, وحده على رد شر الوسواس. Ha amu in makaagpang sin panasat, sin manasat. على رد شر الوسواس. Hati niya tuput in Tuhan Rabbul Alamin, piyagpatilibunan niya yaun, siya in makaagpang sin unu-unu na higung hagas, sin maghihigung hagas. Hati niya dayn ha manga laung ta panasat, panasat duun haun, Allah Subhanahu wa Ta'ala in tuput da makaagpang hadtu katan. Higung hagas manusiya', di ha ini maka-natural, hisiyu na man in maghihigung hagas. Hati niya amu in manasat. Mangabi-abi pa manusiya', labi luba' na pa kangīan. Na maka natu' di ha ayat ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ملك الناس. Pagpatilibunan sin Nabi, pa Tuhan Rabbun Nas, pa Tuhan sin manusiya', ملك الناس. Hati niya المتصرف في كل شؤونهم الغني عنهم. Amu in makagaus magpinda-pinda sin katan pakaradjaan sin manusiya'. المتصرف. Hati niya kaniya in pagbaya' in pagpinda-pinda kahalan sin manusiya'. Pa Tuhan Rabbul Alamin. Hangkan ngiyanan ملك الناس. Biya' katu' na siya ra in makapagbaya'. Siya ra in makapahundung, siya ra in makapatuy. Unu-unu kahalan sin manusiya', ha lawm pagbaya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan bayta' sin Nabi na, harap kaw mawn pa Tuhan mu Rabbul Alamin. ملك الناس, hati niya, المتصرف في كل شؤونهم الغني عنهم. Hati niya amu in mamarahi, ha amu in ha pakaradjaan sin manusiya'. Mamarahi in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpaparihala', nagpipinda sin unu-unu na pakaradjaan sin manusiya'. Bukun laung ta biya' manusiya' na wayruun gaus. Way, amura in kagausan, amura in yaun ha lawm lima niya. In hibuklad, in hiruhal niya, in kaun niya. Adapun in wala' na duun kaniya, di' niya na kagausan. Ampa in Tuhan Rabbul Alamin na labi makagaus, ayaw pa in awn da. Misan in way kagausan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa awnun. إله الناس. Unu in hati sin إله الناس? إله الناس الذي لا معبود بحق سواه. Hati niya Tuhan sin manusiya' in piyagpatilibunan sin Nabi. Unu in hati sin Tuhan sin manusiya'? Hati niya amuna in لا معبود, wayruun pagtatag-ipunan dugaing. Tuhan sin manusiya', hati niya manusiya' katan ini, kalagihan sila in magtuhan magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in wayruun tuud hangsulag unu-unu makasibu' kaniya. إله الناس. Minsan pa awn magdaawa awn Tuhan dugaing, in yan batil. Hati niya in yan way kabunnalan. Way, fake katan. Sa' in mapatut, in Tuhan Rabbul Alamin, siya ra in mapatut pagtag-ipunan بحق سواه, wayruun na dugaing dayn kaniya. Amu yadtu in dayn ha manga maana sin tafsir sin ayat amu in Suratun Nas. Pag'ubus, biyaytaan kita di ha ini, piyangdaakan ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam in pagpatilibun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan sin manusiya', magpipinda-pinda kahalan sin manusiya', sarta' mapatut pagtag-ipunan sin manusiya'. من شر الوسواس الخناس. Pagpatilibunan sin Nabi, piyangdaakan kaniya, unu, من شر الوسواس الخناس، أي من أذى الشيطان الذي يوسوس عند الغفلة ويختفي عند ذكر الله. Pagpatilibun, mikipataming ba kita? Mikipagapi'. Bihan. Pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha unu, dayn ha kangīan sin saytan. Amun من شر الوسواس الخناس, saytan. Hisiyu in saytan? الذي يوسوس عند الغفلة ويختفي عند ذكر الله. In panasat sin saytan, sasatun in manusiya' bang siya amun ha lawm ligap na gam man. Amun naligap na tuud in manusiya' landu', na yan pa na magduruhun na bihan. Yan pa na tuud siya kabangkatan na, yan pa na tuud siya maliddup na sin amun panasat sin saytan. Karna' manga piyakalayu' sin Allah Ta'ala, amun in tau wayruun na bung-bung pag-ibadat, wayruun sa, di' misan makaindan pa masjid. Misan pa diyurungug in bang, bang hinda Bilal Husin bihan, wayruun da biya' manga pangairab niya. Malayngkan in bang yaun, hambuuk na yaun shiar, hati niya simbol, pangilahan sin pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn na bihan pagbang, in hati niya, tiyawag kita, kiyawa' in attention ta, kiyawa' in biya' manga panumtum ta yaun, mawn pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bang yadtu ba, kita, bang awn na bang, humundung. Sa' ta' mu ra isab yadtu mattan. Bang awn bang, na humundung ha manga hinang, sarta' mamungkaw, biya' sin pamung, sin amun bang, sin Bilal. Bayta' yadtu sin Nabi. Unu in pamung sin Bilal? Hati niya amun biya' sin bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Singud-singud amu yadtu puas niya. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله. Singud-singud amu. فليقل مثل ما يقول المؤذن. إلا في حيعلتين. Malayngkan didtu ha amun حي على الصلاة iban حي على الفلاح. Unu in pamung ta didtu? ولا حول ولا قوة إلا بالله. Matu dayn ha manga sunnat, bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na bang yadtu agad-agarun, in manga bang, hati niya hipagkawa' sin panumtum ta. Hati niya kari na kaw, yari na miyabut na isab in waktu. Yari na isab in paruntungan, hangkan na kita ini maana sin حي على الصلاة. حي على الصلاة. Biya' katu', wa, kari na kaw magsambahayang. حي على الصلاة. Take note isab, laung ta tabiya' da isab dayn da Bilal, sila makahati. Awn manga magbabang, in kanila حي لا الصلاة. Bang yadtu imiyan sila حي لا الصلاة, in maana niya, ayaw na kamu magkari magsambahayang. حي لا الصلاة. Hati niya, way sambahayang. Sarang unu, حي على الصلاة. حي, kari na kaw, على الصلاة, mawn pa pagsambahayang. Ha? حي على الفلاح, kari na kaw, الفلاح, hati niya mari magparuntungan. Wayruun kalugian tuud, wayruun tuud amun laung ta malugi kaw, bukun biya' sin mag-usaha hangkul. Hangkul ini limabay na nag-usaha madtu mari, yan. Way isab nalugi. Sa' na awn lawan niya asal, bang bukun untung, lugi. Na ampa in ini, way lugian. Subhanallah. Tiyap-tiyap tikang mu pa masjid, yadtu, siyusulat karayawan, tikang mu pa tuu, tikang mu pa lawa, diyaragdagan, iigan in kangian mu. Tuy kunu', subhanallah. Nalugay mu riya masjid, nangannal pa Allah Ta'ala, dimidikir, yadtu katan in manga malaikat nagsusulat sin karayawan mu. Subhanallah. Ha? Na. Na bang biya' pamungun, amu yadtu. Bang maabut na in bang, panawag-tawag, hati niya magsambahayang. Na ampa isab, taud sa niya mindiya katu' ini. Sa' tabarbarayaun katan, ana, panubu' Muslim. Bang ini sayu-sayu, nahipu' sa ini, manga biya' da ini. Sa' way laung pakialam. Yadtu nagbabang, yadtu nag-uulak, yadtu nagduruminuy, manga kaibanan. Biya' manga bagay da pirhin biya' yan. Oh. Nagsisilawak. Na bang yadtu biya' sayuhun, nagbang, uy, unu baha' yaun? Ha? Na pagsambahayang. Na mag-uus-us magsambahayang. Sabab yadtu na nag-ulak biya' yan. Bang manga bangan in nabilalusin, na di' durungug so, bil madtu pa manga talun-talun yadtu biya' yan. Na amu yadtu in mapatut. Hangkan na isab in mag-ulak yaun ha kawman. Mabuhat na kita magtuy, unu ba in piyag-ulakan yaun, ha? Bang manga marites biya' yan, na gumuwa' magtuy katan. Unu ta yan, biya' piyag-ulakan yan. Ha? Gumuwa' sa maumban-umban biya' yan. Na yari, piyag-ulakan, mawn pa pag-ibadat, mayta' in tau di' magparuli. Mawn mag-ulak duun, oh, kaginisan katan, na gumuwa', biya' sin unu baha'. Hangkan di' pa isab yadtu kaingatan mawn in piyag-ulakan. Na in ini, in piyag-ulakan, in piyagbangan, panawag-tawag, mari pa pagparuntungan, pagparuntungan kaw sa laggu'-laggu'. Na in yadtu dayn ha manga panasat sin saytan. Amin abi-abihun kaw, butahun in mata mu sin kabunnalan, tambulun in taynga mu sin kabunnalan, wayruun. Di' kaw misan makatumtum pa Tuhan Rabbul Alamin. Di' kaw makadhikir, di' na kaw makatumtum mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, piyagpatilibunan tuud sin Nabi, piyangdaakan kaniya. من شر الوسواس الخناس. In saytan, manghigung hagas, amin maligap kaw, maligap kaw, maligap kaw tuud. ويختفي عند ذكر الله. Sarta' bang kaw yadtu biya' makazikir, maglaylu siya. Maglaylu biya' kaw, biya' nakatumtum in yaun. Oo. Hati niya biya' madtu matras siya. يختفي, biya' katu' tumapuk-tapuk na siya. Hangkan danun-daranan, danun-daranun in unu, in manga pagjikir mu. In manga panumtum mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab duun han, maguy, migsik in saytan. Na pagka wayruun ha simud niya, makajikir, in subhanallah wayruun da, in alhamdulillah wayruun da, in Allahu Akbar, in la ilaha illallah wayruun. Ha? Na biya' diin kari, hikalayu' sin saytan, atawa hikalaylu sin saytan mawn kaniya sin wayruun sasabbutun niya jikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin in jikir, hikapaguy, hikaig sin saytan duun kaniya. يختفي عند ذكر الله. In saytan manasat pagpatilibunan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hati niya, in kita ummat, bang in Nabi naraak sin bihadtu dagbus, na labi luba' na in kita ummat niya. Pagpatilibun kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Iban awn manga dikir-dikiran bihan, pagpatilibun yan, daran mu babassahun, daran mu bassahun. Ha? Amin manga أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بعزة الله العظيم. Amin manga awn duwa ayat tu. Pagpatilibun yadtu katan, isti'adha. Babassahun yadtu. Supaya in saytan di' kaw kagungsanan. Di' katambulan in mata mu, mawn pa kasabunnalan. Di' tambulun, lantakun in taynga mu, mawn pa kasabunnalan. Na ampa misan sa diyurungug na in bang manga higad bay bihan in masjid. Unu way ra laung. Misan dan ugat na in bilal ha pagbangan. Way ra yadtu manga nag-ulak. Yadtu manga way naghihibuk. Ha? Na sabab mayta', liyalantak bihan sin saytan in taynga niya. Katuy ku nangkul. Oo. Hati niya wayruun na bung-bungun amun makabatuk. Sabab tiyatambulan na bihan. Na bang siya daran jimijikir, bang siya daran nagpatilibun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malayu' in biya' manga panasat landu' sin saytan kaniya. Sumasat-sumasat mawn kaniya pagsabbut, yadtu maglaylu. يختفي, biya' katu', simiha'-siha' tiyu'-tiyu'. Ha. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Amuna in himihigung hagas pa manga manusiya'. الذي يبث الشر والشكوك في صدور الناس. Amuna in nangihibung haras pa pangatay sin manusiya' yan. Dahun niya makuhila', makawa' in amun pangatayan sin tau. Na bang in pangatayan ini mabisud, na way na. Blackout na. Ampa bang ini nabisud, nautung, na wayruun. خال عن ذكر الله, hati niya empty. Wayruun na panumtum pa Allah Ta'ala, na duun na maghula', magbā in saytan, iyun niya dayn kaymu in pangannal pa Allah Ta'ala. Na'udhu billah. Karna' in manga ayat ini, adu, memorize ta. Memorize niyu, kiyahatihan ta, kiyahatihan ku. Ana, babasahun bihan, biya' na sin agi ta, mapuas sambahayang, danun-daranun niya yaun babasahun. Hahapalun. Supaya makalayu' kaw tuud dayn ha amun panasat landu' sin saytan. Na, pila da isab yaun, mahinaat, basahun mu. Mahapun damikkiyan, mahinang mu laung sin kamaasan yadtu, mahinang mu habay-habay. Ampa in habay-habay pa kanda angkul na dugaing. Biyubuku-buku bihan. Ampa sa' hibutang pa manga hawakan. Oh. Biya' kanda Pirhin bihan. Na biyubutang didtu in habay-habay nila. Na in yadtu sirik. Bayta' sin Nabi, hisiyu-siyu in maggantung-gantung yan, amun manga maglubid-lubid yan, قد أشرك, nagsakutu siya, nagsirik siya pa Allah Ta'ala. Sa' awn manga babasahun mu, awn manga jijikilan mu, na hati niya in yan, pamarihala' sin Allah Ta'ala kaymu. Di' kalagihan magbuku-buku, manga subay kaw tangan ha liug, manga subay maggallang sin amin manga yadtu, di' yadtu kalagihan. Ha? Supaya kaw laung mu di' kugtanan kangian, di'. In yadtu wala' piyangdaakan katu'. Bang ta kita marayaw sa yadtu, hisiyu isab in mabaya' datungan kangian. Ha? Hisiyu isab in mabaya' datungan mudarat. Wayruun. Sa' amura kuman, ha amun tiranan paghinang yadtu wala' umamu. Sa' kari na hadja kaw pa amun bayta' sin Nabi, amu in manga ayat ini. Amuna in sakugdan-kugdan, amuna in sasuuk-suuk pa amun kaamuhan. Awn manga Hisnul Muslim, awn sa manga kitab-kitab sibi'-sibi', Hisnul Muslim. In hati niya, kuta' taming sin Muslim. Kuta'. Ha? Na misan magbunu' yaun, bang way kuta' mu, na delikadu kaw. Na in manga ini, mataud nasabbut in manga ayat ini, iban sin manga hadis-hadis, awn sa biya' pamphlet sibi'-sibi', Hisnul Muslim. Yadtu manga duwaa-duwaa didtu. Na hapal-hapalun natu'. Ha, hinangun natu' biya' jijikil-jikilan biya' manga mahapun, manga mahinaat. Adhkarus sabah wal masa. Amun jijikil-jikilan manga mahapun, iban jijikil-jikilan manga mahinaat. Sabab na di' mu matantu in kabuhi' mu sin dum, in kabuhi' mu sin adlaw, malaingkan subay mu hihangla' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in panghangla', na amu in manga biya' ini awn babasahun, awn jijikilan, awn duduwaahun. Sabab di' akan katu' in manginduwaa. Unu na kaingatan sin Allah Ta'ala in pangatayan ta. Sa' di' akan katu' in unu, hipanginduwaa. Biya' da sa pantun, hipagsaparat kita. Mangayu' kaw sin maas mu. Kaingatan sa sin maas mu, way sin mu. Sa' bang kaw mari mangayu', na di' kaw marihilan. Biya' yan, yadtu biya' saparat kita amu pagkahi ta manusiya'. Na biya' da ha in Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati niya diyaakan kita mangayu'. قال ربكم ادعوني أستجب لكم. In parman sin Tuhan Rabbul Alamin, ادعوني, manganduwaa kamu kāku', أستجب لكم, taymaun ku kaniyu. Na, hinangun mu yadtu duduwaa-duwaahan mu, babasa-basahun mu, ha? Bihan. يبث الشر والشكوك في صدور الناس. Hati niya sila in biya' manga magparatung, magpasaplag. In manga saytan, amin manghigung hagas. Manghigung hagas pa pangatayan sin manusiya'. Sumasa' na maka niya, sumasa' na sasatun niya. Hangkan na unu waktu sambil manga pagsambahayang, duun da san sila manasat. Ha manga pag-ayil, bayta' sin Nabi, awn waktu amin manga makalandu' na in amu in pagduwa-ruwamuan, panasat na sin saytan. Laung mu biya' wala' yadtu manga nabasa, balikan ku na isab. Awn sa manga mag-ayil biya' nakalandu', panasat na sin saytan. Amu in magpalandu' manga makatū, makaupat, makruh yadtu. In ha sara', makaminsan, makaminsan katan. In manga mag-ayil laung ta. Makaruwa, makaruwa isab katan. Bang makatū, na makatū katan. Na bang mu, biya' wala' nabasa, makaupat, manga makalima, biya' laung mu, duwa-ruwa aku. Na in yadtu, pagpatilimun kaw laung sin Nabi, saytan in naanasat yadtu. Ha manga sambahayang damikkiyan. Magsud. Ha manga pagsambahayang, pagtakbir mu yan, manasat. Hangkan na in manga pagsambahayang, sarang kaw mahantap. Bukun ma nag-uus-us, bukun ma nagdaragan, karna' miyakruh, liyangan sin Nabi magdagan pa masjid. Awn manga di katu', bang nagsasambahayang na, saukat late, dumagan. Na di' yadtu manjari, liyangan sin Nabi. Panaw na hadja kaw sin panaw kabiyaksahan. Bang awn wala' mu iyabutan, na jukupun mu. Bukun kaw dumagan. Biya' liya sin Nabi, agama ta Islam, adakala awn gam mudarat dumatung kaymu. Ikaisa, ikaruwa, pagdatung mu mawn pa sapan, nag-ungat-ungat pa kaw bihan, yadtu na. Hati niya wala' pa himahantap in pikilan. Ha? Na, gam laung ta makasasat pa in saytan duun kaymu. Na, surun nila. Sumambahayang kaw yaun da. Waswasan niya kaw, amu in hirung hagasan kaw bihan. Katan. Utungun in pikilan mu bihan, daun pa guwa'. Hangkan na isab kiyaraw ra in amu in makahati kita sin manga tafsir ini, supaya bang basahun bihan, na, masha Allah, hati niya in maana yadtu biya' maurul-urul mu. Hati niya in saytan di' agad maka-penetrate, di' agad makaka' sin amun pangatayan mu. In manga babasahun, in manga jijikiran, in manga lalapalun yaun na maurul-urul sin pangatayan mu. Ha? Na bidda' san, kita' niyu, kaingatan, kiyahatihan natu'. Na bisan biya' kamu, biya' tuun waktu. Bang wala' namu' nakahati in maana, bihan, na yadtu biya' mamautung. Na in yadtu asal magdatung. Sa' subay mu hibalik, mawn pa amun pag-ibadat, hati niya, yaun kaw mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang kaw naligap sambil simalam, wala' mu na kiyahatihan sin pagsambahayang, na laung sin Nabi, wayruun mabista sambahayang. Way. I mean, ligap tuud siya. Nautung pa guwa' in biya' pangatayan niya, yadtu manga KCC yadtu. Bihan, atawa hunu-hunu na. Na yadtu in, ini laung ta pangari-ngari, pangabi-ngabi sin saytan. Supaya kaw mahawas, supaya kaw makaguwa' dayn ha pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag'ubus siyabbut di katu', الذي يوسوس في صدور الناس, amun naghihingung hagas, nagwawaswas, in waswas ini amin. Biya' manga magdatung kaymu amin manga sasat manasat yan, manga saytan. من الجنة والناس. Isbitan kita in manga maghihingung hagas, lamud siya dayn ha manga jin, iban da isab dayn ha manga manusiya'. Awn jin, hati niya awn manga manasat isab jin. Larakun kaw dayn ha pag-ibadat. Damikkiyan manusiya', awn da. Langun ka, ay naman kaw magkuan, wayruun san kapurujanan. Na, in yadtu dayn ha manga saytan da. Gam naabi-abi natu' sin saytan, na nakalamud na siya dayn ha manga manghigung hagas pa manusiya'. Mangabi-ngabi na sambil pa manusiya', pa kalaungan. Na, amu yadtu in laung ta kahupuan sin laung ta tafsir, maana sin amin tafsir sin ayat ha Suratun Nas. Kalu-kalu insya Allah Ta'ala, biya' manga naurul-urul niyu madtu in maana sin amun siyabbut ta Suratun Nas. Lumatun kita pa gikapan ikaruwa. Gikapan na ikaruwa. Hati niya, awn sa mushaf, ha? Manjari niyu kita'-kitaun bihan, mushaf. Panagnaan gikapan yadtu, قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Na lumatun na isab kita pa gikapan ikaruwa. Duun na hikapan hikaruwa, awn duun tū sura na isab. Hikaisa Suratul Kafirun, Suratu An-Nasr, iban sin Suratul Masad. Manga hupu-hupu hadja ba, supaya tabasahun na, biya' sin agi ku, biya' maurul-urul ta biya' hatihun in maana niya. Tagnaan ta Suratul Kafirun. Suratul Kafirun. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Ayat 6 da isab. Suratul Kafirun. Unu in diyara atawa maana sin Suratul Kafirun? In ayat, timagna' na isab ha qul. Qul. Biya' katu', baytai ya Muhammad, pamungan ya Muhammad. يا أيها الكافرون. الكافرون الذين كفروا بالله، للذين كفروا بالله ورسوله. Hati niya amun manga nagkukufur, wala' kumahagad pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban pa Rasul niya, in pagtawag kanila yadtu manga magkukufur, nagkukufur. Bahasa Arab na ba in kufur ini? Sa' bang ta maanahan, bahasa ta, amun di' kumahagad pa Allah Ta'ala iban pa Rasul niya. Kapir. Ha? Kapir, in kapir bang kabiyaksahan ta Sinug atawa Usug. In kapir, amun manga Bisaya. Kapir sa laung. Na bukun, bukun hat Bisaya, misan pa isab siya Bisaya, bang siya nag-Muslim, bukun siya kapir. Sa' in kapir, misan ha Tausug, mahinang siya kapir. Misan ha manga Samal, misan ha manga Yakan, ha manga unu-unu na. Bang siya di' kumahagad sin banda' kaniya, iban sin Rasul niya di' niya kahagarun, matawag da siya kapir. Naam. Na, unu in bayta' sin Rasul kanila? Pamungan ya Rasul, ha manga nagkukufur pa Allah, لا أعبد ما تعبدون من الأصنام والآلهة الزائفة. Hati niya di' aku magtag-ipun. ما تعبدون, sin piyagtag-ipunan niyu. Hati niya hipapamung sin Nabi ha manga tau nagkukupur yadtu. Di' aku magtag-ipun ha amun piyagtag-ipunan niyu yan. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Iban in kamu, wayruun pagtag-ipun, ayaw kamu magtag-ipun ha piyagtag-ipunan ku. Di' da isab kamu magtag-ipun ha pagtag-ipunan ku. Hati niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabab in ayat ini, diya siya biya' nag, unu in pagtawag yan, biya' planuhan siya. Siyabbut ha, sabab sin ayat nanaug, in manga Quraysh, amin biya' manga i-offer nila in Nabi, sabab sin nanghindu' sin kasabunnalan, hiig in pagtuhan nila kalaungan, na laung niya, bang kaw mabaya' magnakura', na dihil namu' in pagnakura'. Atawa bang kaw umasawa dayn kāmu', na pi'an namu' kaw sin maasawa marayaw. Sambil siyabbut pa, atawa bang kabayaan mu, na biya' ini na, in last offer kaniya. Hati niya, magtag-ipun kaw kāmu' hangkatahun, magtag-ipun kami isab pa Tuhan mu hangkatahun. Biya' katu', biya' diya siya nagplanu sin manga tau nagkukupur ini. Hati niya, kari kaw agad kāmu' isab hangkatahun, ubus pag hangkatahun, magad kami isab kaymu. Oo. Hangkan sabil di' yaun manga bihan. Subay kita mahalli'. Amu in manga interfaith pagtawagun nila. Dahun kaw magsumadja bihan, laung niya agad kaw kāmu'. Oo, kami pa simbahan na. Na delikado adtu. Ayaw kaw mag-us-us. Oo, bang kami laung niya manga pa simbahan, na magad kaw isab. Oo, hipakita' ta sin kita na, ay, pasal na naman adtu. Na maunu bang hat sila miyari. Sa' bang kita, in sumud atawa mag-i'tikad kita sin kakahinang nila yaun, di' manjari. Gam mayan subay ta yaun, larakun, bukuun, sin in kakahinang nila, batal tuud. Batal. Di' kita manglamud-lamud sin parakala' nila. Ha? Sabab wayruun ha Islam, ha agama ta Islam in, amun awn pagmujamala, awn biya' katu', awn bagay-bagayun mu biya' na, awn, okay na. Oo, magtag-ipun kami kaymu, atawa magad kami kaniyu, magad kamu isab kamu, wayruun, di' manjari. Liyangan, amu na in ayat ini, nanunjuki sin manga biya' yadtu dagbus. Ha? Sin manga bihaun Christmas yan, kita' niyu kunu'. Na, in kaibanan, lumamud da sin kakahinang nila. Sabab laung niya hangan, laung ta in kita nag-agad-agad di, na, lamud kamu isab kamu. Biya' bang isab maabut sin hinang niyu, lamud kami kay, na, di' da tu manjari, ayaw. Pahinang na sila sin hinang nila. Huminang na kita sin hinang ta pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, in ayat, hati niya, bayta' ya Muhammad, in manga nagkukupur pa Allah Ta'ala, لا أعبد ما تعبدون. Amu na in biya' sin agi ku yadtu kaina. Hati niya, i-offeran siya magtag-ipun, magad kaniya, pagbalik sila, Nabi Isa in paagarun nila. Na bayta' ya Muhammad, di' aku magtag-ipun, لا أعبد ما تعبدون, ha piyagtag-ipunan niyu yan. ولا أنتم, damikkiyan in kamu, di' na magtag-ipun, ha piyagtag-ipunan ku. Wayruun da. ولا أنا عابد ما عبدتم. In tafsiran niya, لا أعبد, hati niya di' aku magtag-ipun ha piyagtag-ipunan niyu, من الأصنام والآلهة الزائفة. Amun piyagtag-ipunan nila manga santu, barhala', tuhan amun zaifa. Hati niya hinang-hinang. Hinang-hinang nila sa' awn katuy kunu' hinang siring ha manga, dayn ha manga unu, kahuy atawa simintu. Ha jaman sin manga sahabat yadtu, hinang manga hulma'. Hangkan in kaibanan magliki'-liki' na bihan pagsud nila pa agama Islam. Sa' bang sila hapdiun, kumuri' na sila madtu hadtu. Way bihan isab manga tuhan yan. Ha? Na tanda' sin ini tu zaifa, hati niya fake, hinang-hinang. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Iban in kamu, di' da magtag-ipun ha piyagtag-ipunan ku من إله واحد. Ha Tuhan hambuuk, amura in Tuhan tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. هو رب العالمين، هو الله رب العالمين المستحق وحده للعبادة. Amura in Tuhan tunggal mapatut pagtag-ipunan. ولا أنا عابد ما عبدتم. Iban di' da isab aku abid. Hati niya amun makaagad magtag-ipun ha amu in piyagtag-ipunan niyu. من الأصنام والآلهة الباطلة. Dayn naman, dayn ha amun santu, laung ta manga barhala', iban manga katuhan-tuhanan, amu in batal, hati niya way kasabunnalan. Wayruun yadtu, hati niya in Nabi, sa kaula-ula duun haun, piyamuasan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw. Sabab in kanaug sin ayat, siyabbut duun haun, hati niya, kaingatan sin Allah Ta'ala, in yadtu katitipuhan. Katitipuhan, di' da tumagad kaniya. Hangkan na biyaytaan siya, ayaw. ولا أنا عابد ما عبدتم من الأصنام والآلهة الباطلة ولا أنتم عابدون مستقبلا ما أعبد. Iban in kamu, di' da isab magtag-ipun, مستقبلا, ha amu in sambil piyagtag-ipunan ku susungun, ما أعبد, hati niya dayng ha bihaun, kabuhi' sin Nabi, iban sin susungun, di' nila ra kahagarun. وهذه الآية نزلت في أشخاص بأعيانهم. In ayat ini laung niya, nanaug ha manga tau, amu in ha jaman sin Nabi, hati niya manga nagsisirik, ha, قد علم الله أنهم لا يؤمنون أبدا. Kaingatan sin Allah Ta'ala, wayruun da yadtu kanila, di' sila magparachaya. Sa' kaagi biya', dahun nila magplanu in Nabi. Dahun nila biya' ini, tipuhan, katitipuhan ba? Ha? Bihan. Na baytaan sila, لكم دينكم, makahinapusan sin ayat, لكم دينكم الذي أصررتم على اتباعه ولي ديني الذي لا أبغي غيره. Kaniyu na in agama niyu, لكم دينكم. Biya' katu', pamungan ya Muhammad, biyaytaan siya sin Qur'an, sin Allah Ta'ala, kaniyu na in agama niyu yan. Amu in Iyurul niyu, iyaagad niyu in panghindu' kalaungan. ولي ديني, sarta' aku, dina ku agama ku isab. الذي لا أبغي غيره, amun wayruun na dawhatun ku dugaing dayn ha agama ini. Na in hati niya manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, ini pamuas tuud katu'. Di' manjari maglamud in kakahinang mangi' iban sin kakahinang marayaw. Duun kita kakahinang marayaw, pagtawhid marayaw, pag-ibadat marayaw. Ayaw talamuran sin manga kakahinang mangi', labi luba na pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab malarak. Malarak. Bang ta liyamuran, labi luba na sin kasirik, na way. Manigablu'. Oo. Manigablu' bihan, wayruun ab-abun karayawan. Sabab, in makabatal sin pagtawhid, amuna in sirik. Na hangkan ini piyahalli' tuud kita. Piyalayu' tuud kita sin parakala' ini. Sabab, andu' mahuwat-huwat kita awn ibadat nahinang ta. Sakali napupud, sakali nalawa', nalugpas katan sabab sin kasirik. Na in waktu bihaun ini, in Christmas ini, in kaginisan ini katan, kakahinang sin manga Yahudi, kakahinang sin manga Nasarani. Kiyawajiban kita ini lumayu'. Hinang nila, sariya na madtu. Wala' nila na magbunyi-bunyi kapag-anak ha Tuhan nila, atawa anak sin Tuhan nila sawpama. Pag-ubus in kaibanan dayn katu', manglamud-lamud. Sin bukun nila suku', sarta' bukun nila pasuku', ha lawm pa amun dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaguwa' nila pa dayn ha agama Islam. Hikaguwa'. Dayn ha manga makalarak yaun sin ka-Islam. Amin wala' niya biya' sin siyabbut natu' kaanu duun yadtu. Wala' niya laung ta kiyupur in manga tau nagsasakutu yaun. Atawa nagduruwa-ruwa siya sin pagkupur nila yaun. Atawa, أو صحح مذهبهم, atawa bang biya' katu' amun nagbihan siya sin amun aturan nila yaun. Na, katuy kunu'. Bukun pa ka nagbihan kaw bang kaw limamud sin kakahinang nila. Nag-thumbs up kaw sin hinang nila. Ha? Na tantu-tantu tuud in yaun, makalarak, makalubus sin agama ta, makalubus sin pag-ibadat ta, sarang tuud hallian, sarang tuud yaun, ini layuan sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu. Sarta' amu isab yaun in siyabbut dayn ha manga panasat hi Iblis, panasat hi saytan, kaun kita dayn ha puntukan. Dayn ha pagsirik. Bang yari kakausan didtu, na yan pa siya lumatun, mawn pa manga bid'a, pa manga kupur. Siyabbut yadtu dayn ha manga taktik niya, amun biya' planu hi Iblis, saytan. Pagsirik, kaun niya muna-muna. Na bang yari makawa' sabab sin kusug dayn ha sin pamarachaya sawpama, na didtu niya, ikadtu pa manga bid'a. Baytaan ta kaw. Na di' katu' di' makatayma' sin bid'a. Amu na laung in nakasasaw in bid'a yan. كل بدعة ضلالة. Ay kaw na hadis sin Nabi, gura-guraun mu. Nabi nagsabda, كل بدعة ضلالة. Hati imiyan kaw, amuna in nakasasaw. Sin wala' mu kiyananaman, dayn ha manga puas sin kasirik, amu yan in panasat sin saytan kaymu. Na bang nahinang sin tau in manga yan, na way pagduwa-ruwa. Laung sin guru yadtu, mahulug palaya hullu in tau. Hati niya mahulug na pa amun way na kapurujanan sin kakahinang niya. Kaman siya malawa' na ha tiranan marayaw pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan manga kataw-taymanghuran agama Islam. Ini miyabut na in waktu. Naubus natu' in Suratul Kafirun. Insya Allah balik Suratul Nasr, iban sin Suratul Masad. Sugpatan natu' man insya Allah ta'ala, mahuli magsukul ha manga waktu. Bang man piyapagbarakat katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.